نتعلم وتعلم ونفع والانتفاع والتذكر والتسبيح والإفادة والاستفادة ونوينا كما نوى مشايخنا ونوينا كما نوى أسلافنا الصالح ونوينا كما نوى الحبيب الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن أحمد الغزالي وإلى حضرة النبي المصطفى. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله ثم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Hadirin hadirat jamaah Masjid Ar-Raudah Wardatul Arsad yang sama-sama dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukrulillah, bermula puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini, malam Sabtu. Kembali kita bisa dipertemukan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah dalam keadaan sehat walafiat, dalam keadaan iman, dalam keadaan Islam yang ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala, dalam keadaan insyaallah bertambah cinta kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam keadaan alhamdulillah masih diberikan kesempatan oleh Allah bisa melaksanakan ibadah. Mudah-mudahan semua nikmat, semua karunia yang sudah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita dijaga, dipelihara oleh Allah, dan mudah-mudahan semua nikmat-nikmat tersebut ditambah oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini adalah malam pertama kita memulai pengajian di malam Sabtu sesudah kemarin sebelum Ramadan kita istirahat. Maka mudah-mudahan apa yang kita mulai ini sampai seterusnya diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa taala. Adapun yang kita baca tetap masih menyambung pembahasan kitab Bidayatul Hidayah yang dikarang oleh Hujjatul Islam Asy-Syaikh Abu Hamid Muhammad bin Ahmad Al-Ghazali, atau yang dikenal disebut dengan Imam Al-Ghazali. Kemarin terakhir kita sampai di pembahasan adabul ghusli minal janabah, adab mandi daripada junub. Nah, alhamdulillah sebulan yang lalu kurang lebih kita meninggalkan bulan suci Ramadan. Bulan suci Ramadan itu tujuannya adalah untuk menjadi tarbiyah, pendidikan untuk kita semua, untuk menjadi satu pembelajaran kepada kita semua, menjadi diklat, didikan kilat
untuk kita semua dengan harapan dan tujuan ulun lawan pian menjadi orang, menjadi hamba yang lebih baik, menjadi orang yang lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, dicintai oleh Nabi Muhammad, dicintai oleh hamba-hamba Allah taala lainnya. Maka ciri orang nang berhasil di dalam didikan Ramadan, ciri orang nang sukses di dalam pelajaran yang dia ambil di bulan Ramadan, ciri orang yang benar-benar fitrah lulus di dalam latihan di dalam bulan Ramadan, cirinya adalah orang itu semakin bisa merasakan bahwa hidup di atas dunia ini membutuhkan Allah. Kalau semakin perasaan itu semakin besar, maka semakin besar juga dia mendapatkan hasil di bulan Ramadan. Tapi kalau perasaan itu semakin kecil, maka semakin sedikit juga dia mendapatkan hasil pendidikan di bulan Ramadan. Puncaknya adalah perasaan bahwa tiada ada predikat apapun di atas dunia ini yang lebih hebat dibanding predikat mendapatkan keridaan Allah. Nah itu tuh, ya kalah. Jadi hilang sudah penghargaan. Dihargai manusia kah? Kadakah? Jadi duit kah? Kadakah? Sambat orang kah? Kadakah? Dimuliakan orang kah? Kadakah? Perkara seperti itu menjadi kada penting lagi karena sabarataan kada menjadi tujuannya lagi. Nang jadi tujuannya adalah Allah senangkah? Kadakah? Nah itu ngelat. Itu dah. Allah ridho kah? Kadakah? Amun aku kayak ini nah Allah ini senang kah? Kadakah? Allah ini ridho kah? Kadakah? Amun Allah senang maka itu menjadi kesenangannya. Amun Allah kada senang maka itu dua menjadi perkara yang tidak disenanginya. Nah itu tuh gemblengan bulan Ramadan. Diklat pesantren kilat tujuannya itu ya kalau. Nah, mudah-mudahan kita menghasilkan itu berataan ya kalau. Karena sejujurnya dan sebenarnya apapun selain itu ringan dan hina di hadapan Allah, dan itu memang lain tujuan kita. Ya Allah. Lah. Nah, tuh itu mukaddimah. Itu ngarannya mukaddimah ya kalau lah. Supaya kita nih jangan keinget lagi lawan diklat bulan Ramadan ya Allah. Sayang kan kalau berlalu setiap tahun itu aja kan sayang ya Allah. Sebelum Ramadan nang kayak itu, imbah Ramadan masih nang kayak itu kan sayang kok ya Allah. Ya sekurang-kurangnya sebelum Ramadan nang kayak itu, sesudah Ramadan nang kayak ini kan kayak itu ya kalau artinya lebih baik, lebih bagus. Kemudian, nah, tapi insya Allah mudah-mudahan dengan barakat mau haja turun ke masjid, dengan barakat mau haja turun ke majelis, dengan barakat mau haja silaturahim, mudah-mudahan diberikan rasa itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah. Tinggi. Jadi mau dirasa-rasakan hidup di atas dunia ini tuntung nyamannya ya Allah. Jadi bujur pandir Sayyiduna Ali bin Abi Thalib dipandiri oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa ujar Nabi Muhammad pesan kepada minantu beliau sekaligus sepupu beliau Sayyiduna Ali bin Abi Thalib. Ujar Nabi, wahai Ali, masuklah engkau ke dalam surga sebelum engkau masuk ke dalam surga yang sebenarnya. Wahai Ali, wahai abahnya Sayyiduna Hasan,
wahai suami putriku Fatimah Zahra radhiyallahu an, wahai Ali, masuklah engkau surga sebelum surga nang sebenarnya. Maka tuhuk Sayyiduna Ali memahami makna itu, sampai akhirnya beliau kawa melaksanakan yang seperti itu dan merasakan seperti itu. Masuk surga sebelum surga yang sebenarnya itu adalah perasaan nang nyaman, kan itu ya Allah, nang nyaman. Mun mau nyaman surga tuh ya Allah. Kan? Kalau ujar guru siapa? Guru Tuha di Martapura, guru Masdar ngaran Siden. Mudah-mudahan panjang umur, sehat walafiat. Jadi jar Siden, napa? Nangaran surga itu makan nyaman, minum nyaman, guring nyaman, beribadah nyaman ke surga itu. Makan nyaman, artian makan nyaman itu napa? Jadi sorong memakan. Ya kalau ayam bepanggang dimakan seden, iwak bepanggang makan seden, iwak besanga dimakan seden, ayam besanga dimakan seden, dijulungi orang iwak karing dimakan seden, julungi orang hintalo dimakan seden, nang kada sing iwakan dimakan seden, nyaman tuh kan. Nah itu surga tuh. Minum kopi, meminum teh, meminum satrop, meminum ya Allah, es panta, meminum es sapret bertambah seden, banyu putih dia meminum aja juga, nyaman surga tuh ya Allah. Guring, hendak ditilam alga, mangaroh, kada betilam, mangaroh, ditilam kapok, mangaroh, di dalam rumah, mangaroh, di bawah pohon ya mangaroh aja, karena itu surga tuh ngarannya. Ya kalau man guring nyaman, makan minum nyaman, nang ketiga beribadah nyaman, itu surga. Ya kalau sembahyang maghrib nyaman, menggawe sembahyang isya nyaman, menggawe sabarataan ibadah nyaman, menggawe, maka itu surga. Nah kemudian adapun pembahasan kita selanjutnya adalah bab mandi wajib. Kemarin kita sebutkan bahwa yang menyebabkan mandi itu terbagi 5. Yang menyebabkan mandi itu terbagi 5. Ini mandi itu hukumnya ada mandi mubah. Mubah itu apabila hendak boleh, itu ngarannya mandi mubah. Ayo nang hendak beisukan mandi silahkan, hendak tengah hari mandi silahkan, hendak kemarian mandi silahkan, sarapian aja itu ngarannya mubah, bebas. Artiannya kalau ada hukumnya sunnah kah, berpahala kah, kada apa. Ada yang kedua naik tingkatan ngarannya mandi sunnah. Mandi sunnah ini ada beberapa mandi nang kita disunahkan oleh Nabi SAW untuk mandi. Contoh nang kayak malam hari raya, ya kalau mandi 2 hari raya itu hukumnya sunnah. Nah kayak tadi tuh hendak melaksanakan sembahyang Jumat itu hukumnya sunnah. Ya kalau lah hendak turun ke majelis taklim itu hukumnya sunnah supaya semangat. Ya kalau ada juga mandi nang haram tuh ada. Nah mandi nang haram jarang, mandi tapi hendak supaya melelek laki orang, nah itu mandinya haram tuh hukumnya. Ya kalau sengaja berbunga-bungas tujuannya apa? Supaya bini orang naksir lawan seorang, nah itu hukumnya haram, mulai awal sudah haram ya kalau. Ini ada orang kayak gitu lah, insyaallah. Jadi jara guru ulun dulu Nabi SAW bersabda, siapa orang nang di dalam hatinya ada tujuan merusak hubungan rumah tangga orang nang sah di hadapan Allah, maka tidak ada tempat yang pantas untuknya kecuali neraka Allah Subhanahu wa taala. Itu cuma ada niat di dalam hati ya. Kayak apa kalau menggawi ya Allah, ngomol banar juga ya Allah, itu pelanggaran udi itik tuh ya Allah. Orang kalau sudah bini orang kada boleh lagi dihendaki. Kalau ada di sini nang kayak itu sadang bertobat ya Allah. Nya kayak itu pangguru aja melihat bini orang titik banyu liur ya Allah, boleh ke rumah melihat bini seorang titik banyu mata itu penyakit tuh ya Allah. Bini orang tuh bungas diharagunya, bini orang tuh bungas diharagunya.
artiannya ini dalam menapakah, dalam membiayai ada khusus hagan merawat bini. Nah bini seorang omah ya Allah nang kaya pahandak bungas, di situ juga duit nukar iwak, di situ juga duit nukar ginco ya Allah. Bini bapilih kutukarakan ke ginco, iwak kadada, lalu ditukarakannya ke iwak, lalu ginco kada sing beisian ya Allah, lalu kada bungas saya lelakian juga terlalu bandar ya Allah. Ketujuh banar membaca manakib Siti Khadijah tuh ya Allah. Orang di ngejar nang kayak Siti Khadijah hidup kok ujar nang bini bujur ay Siti Khadijah tuh bebinian nang mulia, cuma kada ingatkah lelakian kenapa Siti Khadijah menjadi orang beri bebinian nang hebat? Jawabannya itu sebutin karena sidin berisi laki Rasulullah. Iya kalau karena sidin berisi laki Rasulullah, seorang lelakian nang bisa menghargai sidin, lalu sidin jadi babinian nang mulia. Nang bini disuruh jadi Siti Khadijah, cuma nang laki kelakuan Abu Lahab pengalih itu ya Allah. Sembahyang ada, dua duit pemalar bandar, bini disuruh jadi Siti Khadijah, itu mahayal ngarannya ya Allah, itu mahayal ya Allah. Kalau sudah lelakiannya mengumpati kelakuan Nabi Muhammad, kalau sudah lelakiannya bujur-bujur manggawi kelakuan Rasulullah, ada harapan bini sebentar lagi insya Allah jadi Sayyidatuna Khadijah, kan kayak itu ya Allah. Tuh jangan lagi bepandir tuh lah nang melihat bini orang titik banyu liur tuh, melihat bini seorang titik banyu mata, jangan lagi itu. Coba bawa ke salon, pian tambah apa nang hirang jadi putih di salon tuh, kenapa lagi nang putih nang hirang tuh nah jadi putih. Ulun bahari ada bisi kawan waktu kakanakan bebinian hirang, wah ini betamuan putih jurang kayak mandi susu jar. Iya dapatnya mandi susu, cuma sayangnya nang mandi susu tadi amun duitnya ada aja mandi putih benar, cuma mun kada sing duitan hirang pada semalam ya Allah. Itu kada awal lagi ngerti. Suntik putih ada kan, nang lamak jadi kurus, nang kurus jadi lamak kawa ya Allah. Ayo situ. Nah itu biasanya tuh lah, jangan lagi pandir kayak itu, kasihan. Nah kemudian inya guru kada lapah gua di rumah aja, ada ulahan juga, ay bujur ay babinian tuh kada lapah di rumah, tapi lapah perasaan. Mun ulun lawan pian lapah di luar, tapi kau aja bakawan. Ya kalau kini duduk di muka gardus itu nambah kisahan ya Allah. Kira ada 2 jam berdiri pindah pulang ke sana bacator sidin ya Allah. Seharian kayak itu. Lah, bini di rumah aja bagaimana kasihannya. Munyak tuh ya Allah. Mau 20 tahun kawin dapurnya itu aja warnanya 20 tahun dipandangnya itu aja mah ya, munyak ini ya Allah. Lapah lawan kadamu lawan munyak itu lebih sakit munyak ya kalau mun lapah aja cepat aja hilang, tapi mun bosan munyak tuh ngalih banget. Makanya bisi bini itu bagus jadi bawa ke warung-warung ya kalau lah 20 tahun kawin kada pernah membawa bini ke warung ya kalau lah kawan-kawan maka seminggu sekali ke warung di bungo nih bujuran pintar kayak apa bisa aja lah umar rusak benar. Lawan bini kada pernah ke warung, lawan kawan sekantor ke warung terus, maka bini orang nggak pulang nah terlalu pada kalau tuh. Ayo setelah jadi nang belum pernah ke warung lawan bini malam hari ini tuntung pengajian ke warung. Larang guru jangan nang larang, mah murah. Ada situ nah di muka Polsek Simpang 4 tuh apa pengarannya apa ketupat kandangan ya Allah. Jangan ketupat larang juga, lontong aja ya Allah. Ada apa penting warung dulu. Hiburan. Ya kalau hiburan lelakian tuh lah mun turun pada rumah, mun kawan apakah dibawakan sanggar kah lelima buting, kan banyak aja lelima buting himong tuh bini tuh bujuran
12 tahun kawin anak sini 3 sudah pacang 4 nya hamil nang bini ya Allah. Kada pernah datang ke rumah tuh membawa buah tangan tuh kada pernah. Jangan kayak itu lah. Jadi bungas kada bungasnya babinian kita itu hasil daripada kelakuan kita. Maka ujar Nabi, man akraman nisa fahuwa mukrim. Siapa nang kawa memuliakan babinian, maka itulah orang nang mulia. Wa man ahana nisa fahuwa muhin. Tapi siapa nang kada bisa menghargai babinian, maka itulah orang nang hina. Ya kalah. Nah, kemudian adapun penyebab mandi wajib itu, adapun mandi nang selanjutnya adalah mandi wajib. Ya kalah. Kalau tadi mandi sunnah, ada mandi wajib. Nah kalau mandi wajib itu penyebabnya ada 5. Nang pertama napa? Nang pertama ngarannya junub, janabah. Itu penyebab mandi wajib. Janabah itu terbagi 2. Ada yang disebut dengan bercampur suami istri, dengan masuk sekadar batas hasafah kepala kemaluan lelakian, masuk ke dalam faraj babinian sekadar itu, maka hukumnya wajib mandi wajib. Yang kedua disebut dengan janabah adalah inzalul mani, turunnya air mani walaupun tanpa bercampur suami istri. Nah maka 2 perkara ini disebut dengan janabah atau kita junub. Ini mewajibkan mandi lah. Kalau yang pertama tadi bercampur suami istri, walau kada keluar banyu mani tetap wajib mandi. Kalau nang kedua tadi keluar banyu mani walaupun kada bercampur suami istri, tetap juga wajib mandi wajib. Nah apalagi bercampur juga keluar mani juga, itu 2 kali mewajibkan mandi wajib. Berarti 2 kali mandi lah, mandinya sekali aja. Ya Allah, mandinya sekali aja. Nah itu yang pertama junub, janabah. Adapun yang kedua apa? Yang kedua adalah haid. Napa ngarannya haid? Babinian haid. Maka apabila babinian itu suci daripada darah haid, maka ini wajib mandi wajib. Itu nang kedua. Nang ketiga nifas. Nang ketiga nifas. Nifas itu darah nang keluar sesudah melahirkan. Waktunya biasanya 40 hari, paling lawas 60 hari. Imbat untung beranak tuh babinian tuh kan keluar darah aja nang kayak seperti darah haid. 40 hari biasanya, 60 hari paling banyak waktunya. Maka apabila sudah tuntung, maka ini wajib mandi. Itu nang ketiga. Nang keempat wiladah, beranak. Ini babinian melahirkan. Baik melahirkannya melalui jalan yang normal biasa atau melahirkannya melalui jalur yang tidak biasa. Kalau nang biasa kan paham ya, sudah beratan. Nang kada biasa melalui sesar nang dibelah di parut itu. Baik lahirnya anak itu melalui jalan nang biasa atau nang kada biasa, maka dua-duanya tetap mewajibkan mandi. Baik ketika beranak itu mengeluarkan darah atau kada. Kebanyakan babinian melahirkan keluar darah. Cuma ada juga babinian yang melahirkan kada keluar darah. Nang keluar darah kah kada kah nang beserta anak tadi, nah tetap hukumnya wajib mandi bagi babinian tadi. Langsung ke mandinya, jangan gua langsung ya Allah. Tuntung beranak lapah mandilah ya Allah. Kayaknya dulu 2-3 jam istirahat aja mandi wajib hukumnya itu lah. Mandi wajib itu oleh 4 sudah. Nang kalima al maut mati. Nang kalima al maut mati. Maka apabila orang itu mati wajib mandi. Cuman ini beda sudah, ini wajib dimandiakan ngarannya ya Allah. Kalau nang junub tadi mandi seorang atau dimandiakan boleh ya. Kalau haid mandi seorang atau dimandiakan boleh. Tapi kalau orang mati, nah itu dimandiakan, kada boleh mandi seorang ya Allah. Nah mandi seorang hantu karena ya Allah. Itu wajib dimandiakan lah.
Nah itu karena hukumnya nama mandiakan itu nah hukumnya fardu kifayah ya. Kalau ada berataan orang wajib memandiakan, kalau ada 1-2 orang memandiakan maka yang lain gugur kewajibannya. Ini ngaran fardu kifayah itu bukan hanya sembahyang mayit lah. Ngarannya fardu kifayah itu adalah semua perkara yang wajib bagi mayit, mulai memandiakan itu fardu kifayah hukumnya. Kemudian mengkafani itu fardu kifayah, kemudian menyembahyangi fardu kifayah, sampai kena mengubur, antar ke mengubur itu hukumnya fardu kifayah. Amun ada aja orang nang manggawi maka nang lain gugur kewajibannya. Tapi mun sekampungan kada nang manggawi maka sekampungan berdosa di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Itu ngarannya fardu kifayah. Ya Allah, man. Jadi bagus saja di satu daerah itu diulah pengarannya rukun kematian ya kalau lah. Cuma rukun kematian tuh amun kawa lengkap ya kalau, karena si mayit tadi kan ahlul mayit pengarannya, keluarga mayit itu ketika meninggal sedih ya kalau. Ada Jepang juga nang kada sedih ya Allah, kebetulan nang bini garing ya Allah, nang laki ini sudah ada incaran mabinian lain ya Allah, meninggal bini pura-pura menangis padahal hati bahagia, ada juga nang itu ya Allah. Cuma itu seikung aja lah. Jadi ada orang sugih lah di Simpang nih, mbah itu meninggal bini sidin, sedih banget sidin. Padahal sepengetahuan ulun si ini duda separuh aja. Apa duda separuh tuh? Artinya masih ada lagi si ikungnya bisi, ini 2 bisi bini, ini duda separuh karena ya Allah. Nang pertama meninggal. Sedih banget sih dan. Jadi ulun elangnya, kenapa pian sedih banget? Padahal pian ini kan duda separuh aja. Bini masih ada lagi si ikung aja meninggal. Lalu pandir si den menyesal aja. Untung jar sebelum bini itu meninggal kawa minta maaf. Ujar apa salah pian? Tuh panggil nama bini 2 salah kok. Itu ada salah Pak Haji ya. Memang menurut syariat kena salah. Jangankan 2, 3, 4 kena salah. Cuma aku merasa bersalah di sini. Ya Allah. Oh, ya Allah. Cuman nang kayak itu tuh saya ikung 2 aja. Lain pada jangan karena tahu salah sama sekali ya Allah. Kasihanlah. Bah, ya Allah berkisah seden, ujar seden nih, aku ini mengalami sudah berataan mati dan sanak pernah mengalami sedih, kemudian mati kuitan pernah mengalami sedih, kemudian bisi anak mati pernah juga mengalami sedih, bisi bini pulang mati mengalami sedih, ulun tak unakan. Di antara 4 orang nang pian sayangi itu, nang sudah meninggalkan pian, mana nang paling sedih? Napa jawaban sidin? Meninggal bini. Ya kalah, meninggal bini. Meninggal tuh. Jadi lu suruh menyusun di antara 4 tuh mana nang paling nang nomor 4, nang nomor 4 meninggal dan sanak di sini. Sedih tuh, tapi nomor 4 aja. Nang kedua meninggal kuitan, itu nomor 3. Ujar sidin nih. Nah nomor 3 meninggal anak, meninggal kuitan tuh hambar hidup di atas dunia ini. Makanya orang nang besikutan masih hidup sayangi bujur-bujur. Karena mau meninggal dunia ini hambar. Bingung nang kaya kali ada pingkutan sama sekali itu nah. Orang meninggal kuitan, apalagi dua-duanya meninggal. Nah kemudian meninggal anak itu hancur. Meninggal anak tuh hancur. Tapi sidin meninggal bini itu hilang, kada berdaya sama sekali, itu hilang kekuatan, itu menghadap matinya lagi juga ya Allah. Mudi hantak tuh kan sudah orang meninggal bini. Cuma nang lawas juga kawinnya ya Allah. Menang bini penyayang juga apa ngelawan laki, men bini penyarikan bang laki menduakan mati benar ya Allah. Kebetulan bini sidin itu memang penyayangan orang. Ul patuhan bini sidin itu. Setiap belang itu baik lawan orang. Ya kalau lawan laki baik sopan, lawan laki menghargai, lawan laki itu berduit kah kada kahnya ada bebinian tuh mun laki berduit anyar sayang, mun kada berduit bungol bener ya Allah. Waktu berduit kah aja mas jar kang bang sudah berduit, sudah kada berduit Rahman jar ya Allah mengiong ngaran makanya apa
Itu dah mau menang itu Pak mati ya kayak orang ada apa juga. Kemudian lah kita mudah-mudahan lah kita nih balaki babini itu baik barataan ya kalau lah makanya apa kita hendak ma'anui orang amun kita aja berumah tangga ada baik lah. Makanya ciri mengetahui di kampung itu baik kepada masyarakatnya hendak mengetahui nih kalau pian telah hendak mengetahui di kampung tuh orangnya baik kah? Cara mengetahuinya lihati kerukunan kampung itu. Amun di kampung itu orangnya rukun, masjid di kampung itu hibak aja orangnya, sembahyang berjamaah rami aja, itu menandakan orang kampung itu baik. Sama tuh nak mengetahui orang ini baik kah? Lihatinya lawan bininya. Amun lawan bininya baik, berarti orangnya baik. Amun lawan bininya kada baik, jangan harap baik lawan dia. Ya Allah, karena itu kisahnya tuh lawan bininya kada baik, kalau pian pulang ya Allah. Ya Allah lah. Itu. Makanya apa? Pernah Sayyiduna Umar bin Khattab mengangkat salah satu tabi'in. Tabi'in tuh orang yang hidup di zaman sahabat, kada hidup di zaman Nabi, kada bertamuan Nabi. Jadi orang ini diangkat oleh Sayyiduna Umar jadi gubernur. Nah ini gubernur nang paling cepat masa berlakunya. Diangkat hari itu juga, diampihi hari itu juga. Orang ini dihitung oleh Sayyiduna Umar cocok jadi gubernur. Orangnya taat, orangnya soleh. Kisahnya nih, habar orang lawan siden, lalu dikiau siden ke rumah. Panggil ke sini ke rumah, datanglah orang itu ke rumah Sayyidina Umar. Ujar Sayyidina Umar, hari ini ikam ku angkat jadi gubernur daerah sana. Maulah? Insyaallah jar mau. Sudah belum bulik lagi orang nih, hanya lima diangkat. Kada lawas ada anak Sayyidina Umar. Sayyidina Umar itu ada bisi anak namanya Abdullah bin Umar, masih halus. Nah, bukah mendatangi Sayyidina Umar. Maka si anak Sayyidina Umar tadi mendatang, abah, langsung diragap oleh Sayyidina Umar, dicium anak tadi di hadapan orang tadi itu dicium, lalu orang tadi terkejut. Jadi jauh orang tadi, apa ini wahai Amirul Mukminin? Apa ini wahai Sayyidina Umar? Orangnya terkejut melihat Sayyidina Umar meragap anak sidin nang masih halus, mencium anak sidin, disayangi sidin yang harus tumat di hadapan orang itu. Orang itu terkejut. Lalu bertakun, apa ini wahai Amirul Mukminin? Ujar Sayyidina Umar, kenapa ikam bertakun kayak itu? Ini ujar Sayyidina Umar, safaqah, kasih sayang. Ikam kada menggawi kayak ini kah? Ujar Sayyidina Umar. Ujar orang tadi, kami kada pernah menggawi ini lawan anak kami. Bujur kada pernah menggawe. Mun kayak itu jadi Sayyidina Umar, hari ini juga ikam kuampihi jadi gubernur. Belum berangkat lagi pada rumah Sayyidina Umar, diampihi langsung jadi gubernur. Hanyar diangkat, belum bulik lagi, kalau sampai 10 menit tuh masanya langsung diampihi jadi gubernur pulang. Lalu orang ini bertakun, kenapa aku diampihi jadi gubernur? Lalu ujar Sayyidina Umar, lawan anak aja kan kada kau sayang, kayak apa lawan orang? Ya kah? Lawan anak aja ujar Sayyidina Umar kan kada kawa sayang, kayak apa lawan orang. Dia presiden jadi gubernur waktu itu juga. Nah itu kisahnya ya kalau. Jadi nak mengetahui orang tuh baik kah? Baik kadanya lawan orang yang ada di rumahnya. Kemudian terutama bini dan anaknya. Ya kalau. Fa idza asabatka janabatun min ihtilamin aw waqa'in fakhuzil ina ilal muktasal waghsil yadaika awalan salasan wa azil ma ala badanika min qadarin. Apabila menimpa kepada engkau, ujar Imam Al-Ghazali, janabah, ikam ini terkena janabah, min ihtilam, mimpi basah, guring tamimpi, ya kalau lah tamimpi kawin atau tamimpi apa, kemudian bangun basah, yakin bahwa ini keluar banyu mani.
awaqain atau memang ikam bercampur suami istri, ya kalau lah, maka fakhuzil ina, maka ambil olehmu akan wadah ilal muktasal, menuju tempat pemandian, segeralah engkau mandinya. Apabila orang tuh tertimpa perkara yang menyebabkan mandi wajib, disunahkan bersegera mandi wajib, ya kalau lah, jangan ditunda-tunda. Itu kena hukumnya makruh. Jadi mun kita nih imbah tuntung malam-malam tuh mimpi umpamanya, kemudian apa ngarannya imbah tuntung tuh kita keluar banyu mane, maka bersegera mandi wajib. Atau imbah tuntung bercampur suami istri tuh bersegera mandi wajib dingin ya, aya sakurang-kurangnya bebasuh barang kayak itu ya kalau lah. Sakurang-kurangnya nih. Ini kan ada bebasuh sama sekali ya Allah, bangun tengah malam hendak pulang abang badan orang itu juga ya Allah lah bebasuh lah. Kemudian wagusil yadaika, adapun yang paling bagusnya sebelum mandi itu wagusil yadaika, basuh dulu kedua tanganmu awalan, yang pertama-tama salasan 3 kali basuh tangan dulu ya Allah. Hendak mandi junub nih basuh tangan dulu. Kemudian wa azil ma ala badanika min kazarin, hilangkan olehmu apa-apa yang ada di atas badanmu min kazarin, daripada kotoran. Ya Allah, basuh jaka hendak kami akan dulu ya Allah, jaka hendak behera hirakan dulu basuh, bersihi dulu berataan tangan dibasuh, kemudian kotoran-kotoran yang ada dibasuh, kemudian watawadda, kemudian berwudu engkau. Sebelum mandi wajib itu sunnah berwudu. Kama sabaka fi wudu'ika lisalah. Bagaimana cara berwudunya? Sebagaimana yang telah kita sebutkan di pertemuan-pertemuan sebelumnya di dalam bab wudu, bab berwudu. Sama seperti wudu hendak melaksanakan sembahyang. Ya wudu yang kita gawe itu Bang, ya kalau lah. Wudu dulu. Nah, ya kalau lah. Nah, kemudian ma'ajami'id da'awat, berserta semua doa-doanya yang telah kita sampaikan di dalam babul wudu. Ya Allah, doa-doa ketika doa membasuh tangan kanan, membasuh tangan kiri, doa membasuh muha, doa mengusap kepala, doa sampai membasuh batis kanan dan batis kiri, itu sudah kita sampaikan. Kemudian wa akhir gasla kadamaika kaila yudayyul ma'a, maka nang paling bagus lagi akhirkan membasuh telapak batismu. Itu kan termasuk di dalam wajib wudu itu membasuh kedua batis. Nah sunnah berwudu sebelum mandi wajib itu silahkan berwudu, muha dibasuh, tangan dibasuh, kepala diusap, tapi batis didudiakan. Kenapa batis didudiakan? Kaila yudayyul ma'a, supaya jangan menyia-nyiakan banyu ya Allah, karena kita pacang mandi soalnya. Karena kita pacang mandi ya Allah, batis pasti basah juga. Kemudian Faiza farakta minal wudu, apabila engkau sudah selesai daripada berwudu, fasubbal ma'a ala ra'sika salasan, mulailah engkau mandi, maka tuangkanlah air atas kepalamu salasan 3 kali. Kepala dahulu ya kalau basuh. Bagus. Ini aturannya nang paling bagus. Kalau nang sahnya aja Bang, yang penting seluruh tubuh terkena air itu hukumnya sah. Ya kalau lah ulun guru aja hendak mandi wajib nang tasarah ulun aja, tasarah pian. Hendak nang batis kiri baduhulu boleh, hendak pinggang baduhulu boleh, hendak dada baduhulu boleh. Nang penting seluruh tubuh mulai rambut sampai ujung batis sabarataan terkena air yang suci dan mensucikan, maka hukum mandi wajibnya hukumnya sah. Ya kalau lah. Nah, adapun yang kita sampaikan ini adalah afdal, paling bagusnya cara mandi wajib. Maka imbah tuntung berwudu selesai, apa ngarannya basuh kepala. Imbah tuntung tuh Bang, wa anta nawin raf'al hadas minal janabah, sambil membasuh di situ kita berniat mengangkat hadas besar. Ya kalau nawaitu legusla li raf'il hadasil akbari lillahi ta'ala. Aku niat mandi ini mengangkat hadas besar karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, mandi ya kalau lah. Nang paling nyaman dasar di sungai juga kalau lah. Di sungai batajun ya kalau lah. Cuma sungai wah ini katanya bagus ya Allah. Jadi ulun semalam bulik ke Berabai.
hendak mandi di sungai kedua nih. Kenapa? Sungainya rigat banget kelihatannya ya Allah. Ini akibat orang bagawi di gunung-gunung sana sehingga rusak di gunung-gunung sana, sehingga ketika banyu hujan turun nang asalnya pohon di gunung sana kawa menampung, karena pohonnya ditabangi lalu kada kawa lagi menampung, lalu banyu nang di gunung sana turun ke bawah sini lalu rigat. Kalau sekadar rigat saja kada jadi masalah ya, kalau kawah aja kita mandi di rumah alhamdulillah PDAM ada aja ya Allah. Nang jadi masalah itu banyu nang di ujung sana turunnya banyak lalu banjir, itu no masalah tuh ya. Kalau mudah-mudahan ya kalau lah dibukakan hati oleh Allah Subhanahu wa taala satu pengusaha-pengusaha itu. Kemudian yang kedua pemerintah, oknum pemerintah, mudah-mudahan dibukakan hati oleh Allah. Jangan, silahkan hendak nyaman tapi jangan menyakiti orang ya kalau lah. Ya orang hendak sugih itu kan wajar aja, siapa nang kada hendak sugih ya. Kalau pian lawan ulun hendak kada sugih mah kada guru aja dusta narah ya Allah. Hendak sugih kita berataan, cuma jangan sampai sugih nang menyakiti orang. Kenapa? Karena hasil kesugihan nang dihasilkan daripada menyakiti orang itu kena berhitung di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Karena itu rancak ulun berdoa lawan bini di rumah, ya Allah mudahan sugih tapi jangan lapah. Jadi bini ulun adalah mau sugih kada mau lapah. Nah penjualan kada mun timbul aku berjalan gunung gugur pas amas 2 kilo ya Allah sugih kita ya. Ini kan dengar doa tuh ulah nang nyaman aja ya Allah. Nah kayak kita doa tuh hendak nukar motor jangan tanggung-tanggung sambat mereknya ya Allah. Ya Allah motor dapat pickup sarik ya Allah. Mau napa pickup ya maka hendak motor ya Allah. Mun hendak nang Portoner kah berdoa ya Allah Portoner ya Allah itu. Dan doa di rumah tuh apa doanya, ya Allah mudahan sugih tapi jangan lapah ya Allah. Cuma sugihnya nang pertama sugih hati Allah ya kah, sugih hati. Imbah tuntung tuh hanya sugih ilmu. Nang ketiga hanya sugih harta sugih tapi hati kada sugih ngarannya ya. Kalau ilmu sugih tapi harta kada sugih, tapi harta kada sugih ya kada sugih juga ngarannya. Nang bujur-bujur sugih itu hati sugih, ilmu sugih, harta sugih. Nah itu mudah-mudahan dikabulkan Allah Subhanahu wa taala ya. Kalau lah tapi mau suruh memilih bang, hati kan sugih, harta kan sugih, maka pilih dua-duanya ya. Kalau lah jangan dipilih salah satu. Lah kemudian kita banyak kadang-kadang nang keliru lah, kita minta doa sugih harta nang pertama, jangan sugih hati. Karena mun harta aja sugih hati kada sugih, harta nang banyak tuh tapi tetap kada sugih. Orang sugih hati itu kan cirinya guring nyaman tuh sugih hati itu ngarannya. Berduit kah ada kah ya. Kalau kita ini kada sing duitan ya kada kawa guring ya kalau lah. Ada jadi jar guru lon doh orang tuh na isi motor atau bisi harta guring nyaman itu sugih orang tuh, sugih bebujuran. Ada orang bisi motor tapi kada kawa guring, krek nyelubungi bangun takutan motor kan diambil orang ya Allah. Itu kada sugih orang tuh. Nang banget benar bisi motor kada ya kada kawa guring. Itu susah benar bantu orang tuh ya Allah. Nang apa sampai dia tinjak aja bisi sidin di rumah krek dia bangun dikira ambil sepeda tinjak sidin ya Allah. Wah dan itu tuh ya Allah kan. Jadi kalau orang sugih kada beribadah masih kurang lebih walaupun itu kada benar sama sekali. Tapi kalau orang susah kada beribadah, wah ini kasihan benar nih orang ya. Kalau lah sama dengan hendak mendaftar susah dua kali. Makanya nang susah-susah jangan sampai kada beribadah. Kalah urusan dunia lawan orang, tapi jangan sampai kalah urusan akhirat lawan orang ya. Kalau kemudian nah summa
ala sakkikal aimani salasan summa alal aisari salasan. Kemudian imbah tuntung membasuh kepala 3 kali. Di situ juga kita mengandak niat mandi wajib. Kemudian membasuh apa nih ngarannya, awak sebelah kanan kita 3 kali. Nah 3 kali ya, kalau 3 kali muka belakang. Hanyar dibasuh sebelah kiri kita 3 kali muka belakang. Ini mandi wajib. Ini mandi mayit berbeda. Kalau mandi mayit ada kawan kayak ini. Kalau mandi mayit ya nang dia pak muka badaholo ya, kalau kiri badaholo hanya karena dibalik di belakang muka belakang ya. Kalau itu tuh mandi mayit karena mayit kan mandinya berabah. Menurut kita kan mandi itu berdiri atau berduduk ya, kalau lah maka kanan badaholo seberataan muka belakang, hanyar kiri sesudahnya muka belakang. Aturan yang 3 kali sampai ke bawah sampai ke batis ya. Kalau imbah tuntung kepala, ini kepala habiskan dulu, hanyar awak kanan badaholo, hanyar kiri badaholo kasih selanjutnya. Kemudian nah wadluk ma aqbala min badanika wa ma adbara salasan. Kemudian wadluk, gosok seberataan, digosok apa-apa yang berada di depan badanmu dan apa-apa yang ada di belakang badanmu. Gosok beratana katiak mengkatiak, gosok nek tar utama nang lamak nang kayak kami ini kan. Ini banyak na pengelipatan parut ngarannya. Ini wajib bisa menggosok, ini bukan sunnah lagi. Kenapa? Karena mun kada digosok banyu bisa kada sampai kepadanya. Maka mun banyu kada sampai berarti hukum mandi wajibnya kada sempurna. Maka nang lamak-lamak hukumnya wajib menggosok awak itu, supaya yakin banyu sampai kepada kulitnya itu. Tapi nang kurus kan itu sunnah aja menggosok itu ya kalau lah. Nah, ini hukumnya kadang-kadang berubah tuh, lamak lawan kurus itu berubah ya kalau lah. Karena nang kurus ini kan tanyaman sedikit. Cuma untungnya orang lamak ini kadang mungkin jadi maling bujuran. Kenapa? Kada kau buka soalnya ya kalau lah. Orang lamak tuh kada mungkin jadi maling. Kenapa? Mun maling ayam kada mungkin, tapi mun maling ambil duit orang nang korupsi itu mungkin ya kalau lah. Tapi kalau maling ayam kada mungkin. Kenapa? Buka kada kau halunya lamak. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan apa yang disampaikan, ilmu yang kita dengar ditambah oleh Allah dan diberikan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita berhindar daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, manis dada ilman walam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa orang nang tambah ilmu tetapi kada tambah petunjuk, sama dengan orang itu tambah jauh lawan Allah Subhanahu wa taala. Kita ini hendak tambah ilmu, tambah dekat lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan lah apa yang kita dengar, apa yang kita pelajari, apa yang kita baca, mudah-mudahan menjadi ilmu yang bermanfaat khusus bagi ulun pribadi dan umum lawan pian seberataan. Mudah-mudahan tambah tahu, tambah kenal lawan Allah Subhanahu wa taala, tambah tahu, tambah nyaman beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, tambah tahu, tambah yakin dalam melaksanakan ibadah kepada Allah. Amin ya rabbal alamin. Wa ala hadhihi niyyah al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Walhamdulillahirabbil alamin. Sampai dah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Asyhadu an la